¿Alguna vez te topaste con una mancha porfiada y difícil de quitar? Con el sistema de lavado TurboDrum, estas manchas ya no serán un problema, ya que su función es hacer que el tambor y el pulsador giren en direcciones opuestas, lo que genera una fuerte corriente de agua para lavar tu ropa con mayor potencia y dejarla mucho más limpia. ¡Chao manchas!